Era. Tala. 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 Þumalfingur. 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 Stigi. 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 Heimsækja. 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 Elda. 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 Eldhús. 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 Fótur. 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 Gult. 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 Kalt. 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 Era. Era. Tala. Tala. Þumalfingur. Þumalfingur. Stigi. Stigi. Heimsækja. Heimsækja. Elda. Elda. Eldhús. Eldhús. Fótur. Fótur. Gult. Gult. Kalt. Kalt. Höggva. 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 Skaldsaga. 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 Dóttir. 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 Diskur. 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 Sykur. Sykur.
Sykur. Sykur. Hrópa. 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 Turn. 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 Máltíð. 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 Verksmiði. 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 Geitur. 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 Höggva. Höggva. Skáldsaga. Skáldsaga. Dóttir. Dóttir. Diskur. Diskur. Sykur. Sykur. Hrópa. Hrópa. Turn. Turn. Máltíð. Máltíð. Verksmiði. Verksmiði. Geitur. Geitur. Mús. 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 Refur. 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 Hava. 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 Hrísgrjón. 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 Svaraðu. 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 Villtur. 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 Minni. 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 Veiði. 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 Svartur.
Svartur. Svartur. Svartur. Sonur. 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 Mús. Mús. Refur. Refur. Hafa. Hafa. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Svaraðu. Svaraðu. Viltur. Viltur. Minni. Minni. Veiði. Veiði. Svartur. Svartur. Sonur. Sonur. Próf. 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 Lágt. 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 Grár. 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 Teikna. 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 Rétt. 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 Örn. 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 Segðu. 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 Illa. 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 Falleg. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Próf. Próf. Lágt. Lágt. Grár. Grár. Teikna. Teikna.
Rétt. Rétt. Örn. Örn. Segðu. Segðu. Illa. Illa. Falleg. Falleg. Horfa á. Horfa á. Velja. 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 Gefa. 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 Buxur. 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 Fjarverandi. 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 Frábært. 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 Nota. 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 Pepar. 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 Grauta. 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 Eftir. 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 Velja. Velja. Gefa. Gefa. Buxur. Buxur. Fjarverandi. Fjarverandi. Frábært. Frábært. Nota. Nota. Pepar. Pepar. Gráta. Gráta. Eftir. Eftir. Á bak við. Á bak við. Á bak við.
Á bak við. Hratt. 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 Blautur. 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 Selja. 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 Dyrnar. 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 Benda. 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 Lána. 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 Draumur. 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 Aftur. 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 Stór. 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 Á bak við. Á bak við. Hratt. Hratt. Blautur. Blautur. Selja. Selja. Dyrnar. Dyrnar. Benda. Benda. Lána. Lána. Draumur. Draumur. Aftur. Aftur. Stór. Stór. Skýjað. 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 Tá. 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 Veikur. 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 Læknir. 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 Setja. Setja.
Setja. Setja. Gamall. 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 Lögreglumaður. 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 Fótbolta. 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 Blása. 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 Erfitt. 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 Skýjað. Skýjað. Tá. Tá. Veikur. Veikur. Læknir. Læknir. Setja. Setja. Gamall. Gamall. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Fótbolta. Fótbolta. Blása. Blása. Erfitt. Erfitt. Mikið. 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 Ferðast. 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 Nef. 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 Matur. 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 Giftast. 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 Hætt. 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 Brjósti. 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 Háls. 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 Hár.
Hár. Hár. Hár. Íkring. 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 Mikið. Mikið. Ferðast. Ferðast. Nef. Nef. Matur. Matur. Giftast. Giftast. Hætt. Hætt. Brjósti. Brjósti. Háls. Háls. Hár. Hár. Íkring. Íkring. Leyndarmál. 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 Köttur. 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 Grænmeti. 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 Fullur. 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 Standa. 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 Nemandi. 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 Hægur. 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 Ein. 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 Synda. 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 Mynd. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Köttur. Köttur. Grænmeti. Grænmeti. Fullur. Fullur.
Standa. Standa. Nemandi. Nemandi. Hægur. Hægur. Ein. Ein. Synda. Synda. Mynd. Mynd. Ert. Ert. Kvíld. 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 Ást. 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 Steikja. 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 Stutt. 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 Höfðingja. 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 Tilstaðar. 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 Thans. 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 Sigur. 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 Bein. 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 Ert. Ert. Hvíld. Hvíld. Ást. Ást. Steikja. Steikja. Stutt. Stutt. Höfðingja. Höfðingja. Tilstaðar. Tilstaðar. Þans. Þans. Sigur. Sigur. Bein. Bein. Strokleður. Strokleður. Strokleður.
Strókleður. Íta. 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 Kanína. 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 Fátækur. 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 Finna. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Grípa. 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 Glóm. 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 Vinnur. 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 Afsökun. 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 Strókleður. Strókleður. Íta. Íta. Kanína. Kanína. Fátækur. Fátækur. Finna. Finna. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Grípa. Grípa. Glóm. Glóm. Vinnur. Vinnur. Afsökun. Afsökun. Móðir. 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 Binda. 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 Kvöldmatur. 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 Kaupa. Kaupa.
Kaupa. Kaupa. Fiðrildi. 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 Hönd. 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 Tvöl. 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 Borða. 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 Langt. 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 Móðir. Móðir. Binda. Binda. Högg. Högg. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Kaupa. Kaupa. Fiðrildi. Fiðrildi. Hönd. Hönd. Tvöl. Tvöl. Borða. Borða. Langt. Langt. Lifa. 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 Hundur. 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 Bítu. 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 Mark. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Dýrst. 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 Bros. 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 Gott. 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 Skál.
Skál. Skál. Skál. Lítill. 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 Lifa. Lifa. Hundur. Hundur. Bítu. Bítu. Mark. Mark. Fara framhjá. Fara framhjá. Dýrst. Dýrst. Bros. Bros. Gott. Gott. Skál. Skál. Lítill. Lítill. Athuga. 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 Sapna. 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 Telja. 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 Njóta. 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 Rakvél. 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 Von. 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 Íþróttir. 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 Dýr. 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 Skirtu. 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 Garður. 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 Athuga. Athuga. Safna. Safna. Telja. Telja. Njóta. Njóta.
Rakvél. Rakvél. Von. Von. Íþróttir. Íþróttir. Dýr. Dýr. Skyrtu. Skyrtu. Garður. Garður. Vatn. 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 Kennari. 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 Gleði. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Pole. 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 Ungfrú. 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 Mjög. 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 Keira. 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 Klientur. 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 Ótti. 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 Vatn. Vatn. Kennari. Kennari. Gleði. Gleði. Skipta um. Skipta um. Pólu. Pólu. Ungfrú. Ungfrú. Mjög. Mjög. Keira. Keira. Klientur. Klientur. Ótti. Ótti. Öxl. Öxl. Öxl.
Öxl. Reykur. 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 Fjólublátt. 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 Fiskur. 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 Reiðufé. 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 Ljúga. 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 Atkvæði. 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 Syngja. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Sjóða. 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 Öxl. Öxl. Reykur. Reykur. Fjólublátt. Fjólublátt. Fiskur. Fiskur. Reiðufé. Reiðufé. Ljúga. Ljúga. Atkvæði. Atkvæði. Syngja. Syngja. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Sjóða. Sjóða. Svín. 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 Fyrirgefðu. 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 Skrifborð. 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 Áhyggjur. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur.
Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Gaffall. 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 Elskan. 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 Þunnt. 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 Áður. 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 Brauð. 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 Svín. Svín. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Skrifborð. Skrifborð. Áhyggjur. Áhyggjur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Gaffall. Gaffall. Elskan. Elskan. Þunnt. Þunnt. Áður. Áður. Brauð. Brauð. Hreint. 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 Stemma. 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 Þörf. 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 Olbúa. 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 Pennaveski. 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 Umferð. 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 Ungur. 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 Út. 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 Dapur.
Dapur. Dapur. Dapur. Stort. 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 Rent. Rent. Stemma. Stemma. Þörf. Þörf. Olboa. Olboa. Pennaveski. Pennaveski. Umferð. Umferð. Ungur. Ungur. Út. Út. Dapur. Dapur. Stórt. Stórt. Reiður. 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 Klukka. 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 Sprengju. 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 Maga. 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 Fara. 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 Fá. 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 Skófur. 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 Säga. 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 Baka. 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 Sulta. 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 Reiður. Reiður. Klukka. Klukka. Sprengju. Sprengju. Maga. Maga.
Fara. Fara. Fá. Fá. Skófur. Skófur. Segja. Segja. Baka. Baka. Sulta. Sulta. Kartöflu. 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 Taka. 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 Póstur. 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 Slæmt. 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 Íþrótt. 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 Tönn. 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 Veður. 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 Fjölskylda. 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 Höfrungur. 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 Mjólk. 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 Kartöflu. Kartöflu. Taka. Taka. Póstur. Póstur. Slæmt. Slæmt. Íþrótt. Íþrótt. Tönn. Tönn. Veður. Veður. Fjölskylda. Fjölskylda. Höfrungur. Höfrungur. Mjólk. Mjólk. Strönd. Strönd. Strönd.
strand brut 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 jakka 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 hetja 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 stóraðir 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 krít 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 betur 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 fangelsi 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 litur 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 Via. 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 Strand. Strand. Brut. Brut. Jakka jakka hetja hetja stóraðir stóraðir krít krít betur betur fangelsi fangelsi litur litur vía vía snúa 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 takk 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 gelta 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 stjóri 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 sitja sitja
Sitja. Sitja. Í. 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 Minnisbók. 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 Bera. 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 Sterkur. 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 Kjúklingur. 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 Snúa. Snúa. Takk. Takk. Gelta. Gelta. Stjóri. Stjóri. Sitja. Sitja. Í. Í. Minnisbók. Minnisbók. Bera. Bera. Sterkur. Sterkur. Kjúklingur. Kjúklingur. Stöðva. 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 Brjálaður. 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 Örlög. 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 Hestur. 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 Grænn. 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 Starf. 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 Þurrt. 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 Frændi. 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 Ódýr.
Ódýr. Ódýr. Ódýr. Fíl. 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 Stöðva. Stöðva. Brjálaður. Brjálaður. Örlög. Örlög. Hestur. Hestur. Grænn. Grænn. Starf. Starf. Þurrt. Þurrt. Frændi. Frændi. Ódýr. Ódýr. Fíl. Fíl. Óhreint. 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 Vilt. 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 Yfir. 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 Bursta. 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 Hádegismatur. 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 Hlaupa. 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 Draga. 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 Yfirmaður. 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 Blár. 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 Bæði. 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 Óhreint. Óhreint. Vilt. Vilt. Yfir. Yfir. Bursta. Bursta.
Hádegismatur. Hádegismatur. Hlaupa. Hlaupa. Draga. Draga. Yfirmaður. Yfirmaður. Blár. Blár. Bæði. Bæði. Klára. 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 Saman. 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 Hæð. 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 Reyna. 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 Kvenkyns. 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 Lifandi. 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 Önd. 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 Niður. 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 Auðvelt. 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 Flugdreka. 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 Klára. Klára. Saman. Saman. Hæð. Hæð. Reyna. Reyna. Kvenkyns. Kvenkyns. Lifandi. Lifandi. Önd. Önd. Niður. Niður. Auðvelt. Auðvelt. Flugdreka. Flugdreka. Veit. Veit. Veit.
Veit. Teningar. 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 Sína. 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 Áætlun. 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 Skilaboð. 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 Þvo. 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 Kenna. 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 Vöðva. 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 Með. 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 Armur. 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 Veit. Veit. Teningar. Teningar. Sína. Sína. Áætlun. Áætlun. Skilaboð. Skilaboð. Þvo. Þvo. Kenna. Kenna. Vöðva. Vöðva. Með. Með. Armur. Armur. Hata. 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 Lim. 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 Nif. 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 Líkami. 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 Bók. Bók.
Bók. Bók. Foreldrar. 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 Dýragarðinum. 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 Auga. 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 Brú. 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 Hjálp. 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 Hata. Hata. Lím. Lím. Hníf. Hníf. Líkami. Líkami. Bók. Bók. Foreldrar. Foreldrar. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Auga. Auga. Brú. Brú. Hjálp. Hjálp. Ljón. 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 Hringur. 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 Klæðast. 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 Fingur. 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 Kýr. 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 Morgunmat. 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 Þykkt. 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 Drykkur. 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 Eins og
Einsog. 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 Fluga. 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 Leon. Leon. Hringur. Hringur. Klæðast. Klæðast. Fingur. Fingur. Kýr. Kýr. Morgunmat. Morgunmat. Þykkt. Þykkt. Drykkur. Drykkur. Einsog. Einsog. Fluga. Fluga. Nú. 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 Drepa. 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 Par. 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 Samloka. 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 Koma. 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 Badminton. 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 Dalur. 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 Nomme. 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 Snokur. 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 Spyrja. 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 Nú. Nú. Drepa. Drepa. Par. Par. Samloka. Samloka.
Koma. Koma. Badminton. Badminton. Dalur. Dalur. Nammi. Nammi. Snákur. Snákur. Spyrja. Spyrja. Ömmu. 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 Skæri. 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 Deyja. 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 Tannlæknir. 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 Kaldur. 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 Froskur. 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 Hoppa. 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 Brjóta. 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 Borga. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Ömmu. Ömmu. Skæri. Skæri. Deyja. Deyja. Tannlæknir. Tannlæknir. Kaldur. Kaldur. Froskur. Froskur. Hoppa. Hoppa. Brjóta. Brjóta. Borga. Borga. Líta út. Líta út. Lof. Lof. Lof.
lof taska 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 plak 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 nest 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 leka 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 hugsa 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 halda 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 para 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 hlátur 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 skera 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 lof lof taska taska plak plak neðst neðst leika leika hugsa hugsa halda halda bara bara hlátur hlátur skera skera stól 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 súr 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 verður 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 manna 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 blóð blóð
Blóð. Blóð. Lexía. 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 Læsa. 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 Fein. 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 Flytja. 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 Fljótur. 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 Stól. Stól. Súr. Súr. Verður. Verður. Manna. Manna. Blóð. Blóð. Lexía. Lexía. Læsa. Læsa. Fein. Fein. Flytja. Flytja. Fljótur. Fljótur. Frænka. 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 Læra. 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 Vaxa. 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 Sova. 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 Hattur. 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 Möir. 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 Kennslustofunni. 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 Hlusta. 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 Munni.
Munni. Munni. Munni. Franka. Franka. Læra. Læra. Vaksa. Vaksa. Sova. Sova. Hattur. Hattur. Möyr. Möyr. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Hlusta. Hlusta. Munni. Munni. Björn. Björn. Reiðhjól. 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 Ganga. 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 Lesa. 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 Fylgja. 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 Svangur. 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 Húð. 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 Sokkar. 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 Äpple. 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 Antlit. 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 Bjóða. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Ganga. Ganga. Lesa. Lesa. Fylgja. Fylgja.
Svangur. Svangur. Húð. Húð. Sokkar. Sokkar. Epli. Epli. Andlit. Andlit. Bjóða. Bjóða. Breyting. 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 Stígvél. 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 Þyrstur. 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 Nautakjöt. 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 Skjaldbaka. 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 Mynd. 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 Á. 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 Pils. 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 Hringja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Breyting. Breyting. Stígvél. Stígvél. Þyrstur. Þyrstur. Nautakjöt. Nautakjöt. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Mynd. Mynd. Á. Á. Pils. Pils. Hringja. Hringja. Aftur á bak. Aftur á bak. Sjá. Sjá. Sjá.
Sjá. Falla. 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 Gera. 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 Skrifa. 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 Svínakjöt. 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 Föt. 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 Rannsók. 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 Ljótt. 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 Skór. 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 Fest. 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 Sjá. Sjá. Falla. Falla. Gera. Gera. Skrifa. Skrifa. Svínakjöt. Svínakjöt. Föt. Föt. Rannsók. Rannsók. Ljótt. Ljótt. Skór. Skór. Fest. Fest. Senta. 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 Blæs. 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 Sætur. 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 Mála. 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 Fylla. Fylla.
Fylla. Fylla. Stolt. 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 Faðir. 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 Hreinsa. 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 Skref. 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 Skilja. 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 Senda. Senda. Blæs. Blæs. Sætur. Sætur. Mála. Mála. Fylla. Fylla. Stolt. Stolt. Faðir. Faðir. Hreinsa. Hreinsa. Skref. Skref. Skilja. Skilja.